ndonga ndabaha iyi mwe mwese nshyanka mwaramutse bivanye nawe mugihe na mudukurikirane mwese mudukurikire amuherere mu bihugu by'amakongo yakorewe cyane cyane amadukurikire amuherere ku mugabane w'abanyamerika no ku migabane itandukanye y'isi mwese muringa ku mugabane w'abanyaburayi abaringa mu gihugu cacu burundi intara amakomeye n'imitumba ucumbira imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirane aherereye mwese mwese ndabahaye kaze shyonda sabusikurayibe niba ukoresheje ururimi rw'icongereza waba uherereye hose waba ukoresheje ururimi rw'igifaransa canke shyonda kwa kano kameze nk'agakengeri amakuru n'ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bize bigushika ko aho zuba uherereye amakuru ariko aravuga ngo aha mu gihugu cyacu Burundi mu mutekano ndetse no muri politiki ibintu bibandanya gukomera cyane hagati y'umubano w'u rwanda ndetse n'umubano w'igihugu cyacu Burundi umukuru w'umugambwe wa sen dede efudede koroneli veriya n'undi kuri yo yaraye aremesheje inama n'abamenyesha amakuru aho yahamagaje abamenyesha amakuru rero akababwira ko u rwanda ngo umugambwe uri ku butegetsi wa ngaha mu gihugu cy'uburundi umugambwe wa senidede fdd ngo wabandanyije uganira n'umugambwe uri ku butegetsi ngaho mu gihugu Rwanda umugambwe FPL bagira ngo barabe ko abasize bateje ku deta bari bateguye ku deta bagahungira mu gihugu c'ibanyi cy'u rwanda uyu niyo ni, ni mbare gaudefuluwa generale majoro akoba ndetse ari kumwe n'abandi baciye bahungira muri icyo gihugu ko bari basabye ko uwo mugambwe uri ku butegetsi ngaho muri icyo gihugu mu rwanda efuperi bo baronsa conke canke barungika abo basize batejiyegeregere mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu hakaba izo njyane zaraguyemwo abantu benshi uwo mugambwe rero ngo bari bavuganye ko ugomba kurungika abo bahungiye muri mu rwanda ndetse n'izindi mpunzi ziri ndi imayange ngaho ndetse imahama muri antunga mu ntara y'uburasirazuba cyanke y'ubuseruko mu kirundi abo bose rero bakaba baragomba kurungikwa ngaha mu gihugu cy’u Burundi ariko ngo uwo mugambwe waciye ubihindura bamwe rero bakabona ko imvodo tumye umukuru w'igihugu cy’u Burundi tunda Ndayishimiye aja ku televiziyo n'amaradiyo akavuga ko igitero cyabaye ngaha mugatumba muri komine mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura ari icyaba cyishyigikiwe cyangwa ikiri inyuma igihugu cy'u rwanda ababona ko ngo imvura nzaba zaratumye avuga ayo majambo ari uko igihugu cy'u rwanda acanse kurungika godefurwaniyumbo are bakaba rero ngo ari agashavu abarundi bafise abategetsi b’u Burundi barafise agashavu ko ibyo bari baciye bumvikana n'abategetsi b'u rwanda baciye babihindura ngo ku munota wa nyuma ibyo bikaba byibonekeza ko u rwanda rwarabye rukisubira ko ku byo wari rugiye gukora ko bitari birekuriwe n'amategeko yo kurekurirana impunzi umuntu iyo yahunze igihugu aba afise imvo za politike zatumye ahunga ico gihugu kandi ntabwo abategetsi bagomba gutanga impunzi za politike aravuze ko rero hseri ariyo igenga izo mpunzi zahungiye mu gihugu cy'u rwanda u rwanda atari go rutwara izo mpunzi biraboneka ko rero ngaha mu gihugu cy’u Burundi ibintu bibandanya kuba bibicane bivanye n'ibiriko biragenda bishikira abategetsi ishyirahamwe ry'ibihugu byiyunze inyoni yaraye isohoye icengiranyo cyemeza ko ingabo z'uburundi ziri ko zirabandanya kwinjira mu gihugu cya kongo kandi ko ingabo z’u Burundi zigwana ku ruhande rwa kongo mu ntambara iri mu buseruko bw'icyo gihugu mu ntara ya kivu i aho hari ko harabera inzongwano aho umuhari wa emmy ventura uriko uragwana n'abasadabico gihugu abasirikari b'igihugu cy’u Burundi nabo ngo bagwana ku ruhande rwa kongo abafatanyije na faridese ndetse na wazarendo ni impuguke z'umu zishyira hamwe oni zaraye zishyize icyo kegeranyo ahabona oni yaciye nayo igishyira ahabona aho rero bavuga ko emuventura nayo itererwa intererano n'igihugu cy'u rwanda bakaba barasabye ko iyo emuventura igomba guhagarika izo ngwano mbere kandi ikava muri mu duce tumwe na tumwe yagiye irafata abarundi batanguye guhakana ko batagwana ku ruhande rwa congo ngo nta zindi ngabo baciye barungika muri icyo gihugu usibye ingabo zari zagiye ku masezerano ya eyase ngo ariko oniyo iremeza ko hari abandi basirikare bajabutse bakajakugwana ku ruhande rwa kongo basaga igihumbi n'amajana indwi aribo baciye barungikwa n'igihugu cy’u Burundi mu kinyegero bakaca bajakugwana kuri urwo ruhande rwa kongo muri anzi ukunge ni bamwe bataye bakiruka bagahunga bakagaruka nka mu gihugu Burundi abashyiga ku majana atanu bakaba kuri ubu inzu ya mangaya bafunze aho bafungiye mu makambi ya gisirikari aho baciye bapfungwa na generale prime niyo ngabo aho yagiye agendera amakambi atandukanye akabasaba ko bonuma atazongera uwusubira kuvuga ko yavuye mu gihugu cya repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo ibyo ngo bikaba biboneka rero ko leta y’u y'uburundi ubutegetsi bw’u Burundi bwagiye burungika abo basirikare muri ibyo bihugu mu gihe bitari birekorewe n'amategeko bitari byemewe ko barungika abasoda mu kinyegero benshi baragiye bagwa muri izo ngwano hagatahukanwa ibiziga ababyeyi abajyangunga mu gihugu cy’u Burundi bakaba baraguye mu gahundwe mu nyuma y'aho basabiye ko ibiziga by'abana babo byoja biratahukanwa bikazanwa ngaha mu gihugu cy’u Burundi ariko abategetsi b’u Burundi ntibakozwa ibyayi iyo makuru aba agenda avugwa ijya n'ino buri mbere niyo ngabo we yategetse abo basekare ko kugira ngo bazohave babandanya kure kugwa ari uko bazobanza bakanuma atawe uzosubira kuvuga ko yoba yaraciye ava muri kongo canke ko yataye urugambo gahunga ko ibyo vyari gusevya igihugu muri rusange kandi bikamaramaza igisirikare Burundi vyerekana ko kidashoboye batinya ingwano badashobora guhangana n'umuhari wa M23 umuhari wa M23 nawo waragiye ufata ba barundi ukabacisha ku mateleviziyo video yaragiye aci cicikana mbere kandi n'amajwi amawudiyo na yo yaragiye akwirakwizwa ijya n'ino ku mbuga nkoraniro aho abo barwanyi emu veni turuwa yaciye ifatira ku rugamba byaciye bivugwa ko nabo bakiyemangira ko ari abarundi bamwe ari imbonerakure bace bavanwa mu burundi baje kurwanya umuhari wa emu veni turuwa ni mu gihe abategetsi b'uburundi rero bavuze ko igitero cyabereye ngaho mu gatumba igitero cyakozwe na Tabara ariko Tabara yo ikaba ihakana ko itegeze yica abasevire ahubwo abo basevire bishwe n'igisirikari cyu cy'uburundi cyu cy'uburundi nicyo cyarashe abo baje sevire barasiwe mu gatumba ngo naho emuventuro yiyishe abasirikari icenda harimo n'umupolisi akavuga ko rero batari kwica abanyagihugu kandi ngo abanyagihugu bo babagirira neza aribo babanyegeza iyo binjiye ngaha mu gihugu ibyo rero bikavugwa ko batagomba kubikora ahubwo ari abasirikari b'igihugu bishe abo banyagihugu bivanye n'agashavu bari bafise ko abo banyagihugu bari bacyita bace bankegeza umuhari wa rede tabara dutabara rero yo kandi ikaba yarahakanye ko atantererano itererwa n'igihugu cy'u rwanda nk'uko umukuru w'igihugu cy'u burundu barisitonda yishimiye yaciye avuga ko abo bagwanyi ba redatabara bafashwa batererwa n'igihugu cy'u rwanda ngo ko ari cyo cyabahaye indaro kikabaha imyimenyerezo nk'uko baciye bagenda babivuga umukuru w'igihugu we yaciye agenda abitangaza ko iperereza Burundi ryaciye rimenya ayo makuru ko abo bagwanyi ba redi tabara baherewe imyimenyerezo mu gihugu cy'u rwanda kugira ngo amakuru mwene nk'aya azaje aragushikira aho izuba hose byo subscribe ni ntibikoreshe ururimi rw'icyongereza cank ni ugukoresha ururimi rw'igifaransa ushyonde sabone hanyuma uracu ujya ngaha iburyo urabyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri abakuru n'ibiganiro dutohotse umwanya ku mwanya bidzoja bigushikiraho izuba uherereye hose mu mwanya ujeje gushyonda sabusikurayibe kandi tukaba tubakenguruke